Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 7 de la Plu Comamos Juntos Basados en el Libro. Después de que Tai termina de ayudar a sus señores a repartir la comida, toma su propia lonchera para sentarse a comer. Pero tan pronto como se da la vuelta, se sorprende cuando su rostro casi choca contra el ancho pecho de una persona recién llegada. El más pequeño levanta la mirada y murmura cuando se da cuenta de quién es la otra parte: Pipat. El chico de rostro afilado revela una sonrisa suave antes de agarrar la lonchera en su mano y hablarle. Comamos juntos. El chico pequeño asiente con una sonrisa mientras mira a Pipat sintiéndose avergonzado después de escuchar sus palabras. De pronto empieza a temer que Pipat se esté separando de sus propios amigos para estar con él. Así que se apresura en decir: Pipat, ¿no comerás con tus amigos? No te preocupes. Les dije a mis amigos que vendría a comer con Nong. Cuanto más escucha San Tai, más considerado se siente con la otra parte. Así que habla rápidamente. Podemos comer con los amigos de Pipat. Tai está bien con eso. Pero Pat interpreta esa frase de otra manera y entiende que las palabras que dice la persona frente a él son para delimitar claramente la relación entre ellos. Con eso en mente, solo puede responder con voz suave. Bien, hagamos eso. Por esa razón se unen a su grupo de amigos que están comiendo en el área del sótano, quienes al notarlos llegar se voltean a verlos con sorpresa. Pensé que dijiste que ibas a comer con tu Nong, la boca rápida de Jin pregunta primero. Tenía miedo de que me extrañara, responde Pat casualmente, antes de mover la silla para dejar que Tai se siente primero, cuando lo ve preocuparse por no saber en qué lugar acomodarse. Mentira, dice Jin con incredulidad antes de agregar. Tu se negó a comer contigo. Esas palabras atraviesan el corazón de Pat con fuerza, dejándolo atónito. Lo único que puede hacer es mirar a la persona pequeña a su lado mientras maldice a su amigo. ¡Tonto! Dice jalando la silla para acomodarse en la mesa, mientras sus demás amigos se unen a la conversación entre risas. Es tu novio, Pat. Pregunta Mai, el presidente del club de estudiantil de su generación. Esa pregunta hace que Tai se sienta avergonzado y se gira a mirar el rostro de Pipat sin saber qué más hacer. El chico alto mira a la persona a su lado antes de hablar de forma casual. Todavía estoy esperando a que Nong se rinda ante mí. Cuando las palabras de Pat finalizan, toda la mesa se llena de vitores inmediatamente, haciendo que el rostro del más pequeño se ponga rojo de vergüenza. A pesar de que Tai sabe que se topará con este tipo de situaciones, todavía no se acostumbre. Realmente respeta mucho a Pit Pat, porque puede lidiar tranquilamente con esto por centésima vez como si fuera lo más natural del mundo. Es suficiente, muchachos. Coman su cena o asustarán a Nong, dice Pat para reprender a sus amigos, porque sabe muy bien que Tai no está familiarizado con este tipo de situaciones. El sonido de las burlas no se calma del todo pero disminuye drásticamente debido a las palabras de Pat. Pronto el tema de conversación cambia a otro asunto, logrando que la respiración de Tai se regularice. Lamentablemente su tiempo de paz no dura mucho porque escucha el sonido de tambores que suenan a cortesía del departamento de recreación. El chico pequeño levanta la cabeza y mira a su alrededor, encontrándose con la actuación del departamento de recreación que toca la canción de la universidad para amenizar el ambiente. Las actividades continúan hasta que la mayoría de las personas terminan de cenar y las últimas horas de la tarde se van. Y en ese momento el baile recreativo es reemplazado por el canto. Los accesorios utilizados en la actividad anterior son tomados por el personal del campamento para guardarlos en la parte posterior y son reemplazados por sillas y guitarras acústicas para un grupo de mujeres que Sanzai nunca ha visto. Haga su entrada para realizar su presentación. ¿Estás aburrido? ¿Quieres volver a la habitación? Tai se gira para mirar a Pipat, que le susurra en un tono preocupado y luego le sonríe ligeramente antes de negar con la cabeza. No, Pa revela una sonrisa de alivio antes de hablar. Si te aburres solo dímelo, no te sientas avergonzado. Está bien, la respuesta de Tai queda incompleta porque su voz es reemplazada por el anuncio del micrófono en la parte de enfrente. Siguiente canción, invitamos a Pipat, estudiante de veterinaria de quinto año. El anuncio tras las señoras que acaban de terminar su presentación como cantantes hacen que ambos chicos se den la vuelta con sorpresa y ¿Eh? exclaman inesperadamente la voz profunda a su lado, pero antes de que pueda comprender qué está pasando, la voz profunda de la persona que sostiene el micrófono vuelve a sonar ruidosamente. ¿Quién quiere escuchar cantar a Pit Pat? Aplaudan por él, por favor.